Meic kaguayna ta mi tuang channel khou riulou de re. Asai June tarik 1 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da kho. Tamenglong, May tarik 30. Aniu dang nkuaymei khou nthan nthikna bam khang khatni mphuam tanamei kabamv chana galou khang tapmei campaign Saturday, May tarik 30 nungc tei Information, Education and Communication campaign khatni Solid Waste Management taanv Small Town Committee, ADC Tamenglong khatni Women Society, New Salem Ward number 4 Tamenglong rui kariuna tatkei kan the. Campaign ganv khou tei Rani Market khou rui Medical Gate kak tei sw nthanmei taanv tatkeilou kan the. Mi khou tei changdang khou mphuam tanamei galoumei khatni mansei nunc rui mphuammei galou tanmei bam nunc sw nthanlou kan the. Mansei nunc khou solid waste management practices lam khou public announcement system sinswna bazar khou kaulou kan e. Mi khou tei mphuammei puat kabamv cha chalou khang kai khou tuang tanamei nunc kabamv cha cha galou khang changdang khatni aniu kaining kaikei khou mphuam tanamei galou zi makmei bam khou phaylou mak khang awareness tiilou kan e. Campaign tatkei kanmei khou tei public rui ganv patloumei mphuammei truck puat khat collect swna kabamv chamei bam thangc phungc galou kan the. Kunbuk khou nthan nthikna bam khang sinthaumei duan akhat swna Executive Officer, Small Town Committee Tamenglong rui New Salem tuang meicpui nunc khang localmei rui kasiamhmei kaigeymei tuang chuihdau nzatlou kan e. Saturday nungc tatkei kanmei IEC Solid Waste Management Campaign khou tei mansei rik chaneina pungdau rui kazauhlou kan e. Ukhrul, May tarik 31. Manipur Naga Students Apex Body, All Naga Students Association Manipur rui Manipur khou ntaw patna bammei situation lam kaphian khang Emergency Assembly Session Ukhrul khou tatkei khang tithay kan the. ANSAM Legislative Assembly rui tiipat kanmei cham khou Emergency Assembly Session tenure kum 2024 khou rui 26 hei June tarik 3 kum 2026 Ukhrul District Headquarters Lauthuan khwang 11 khou tatkei khang tithay kan the. Notification tei ANSAM Assembly Speaker Sinrung Andrea khatni Assembly Secretary Tauthing Panmei Diring kanei rui tiipat kan tuang e. ANSAM rui former leaders, constituents, units, subordinate bodies, tribunals khatni Executive Council tuang members nunc ta mi tuang session khou suai makna guanglou khang tithay kan e. Tamenglong, May tarik 31. Konsakhul Nagamei nammei gaanv padeih kailuang tuang zangmei dui kai makna kasiamh tatmei gaanv padeih ta Kuki National Front P khatni namningmei Lailon Vaipheimei gaanvsaekc rui May tarik 31 Sunday Lauthuan khou attack sw kan the. Konsaram nammei nunc rui cham khou tithay kanmei khou nammei gaanv padeih tei ambush sw kanmei tei kalaan khwang 11 zaeng khou e. Mi tei nammei gaanv padeih water supply line kasiamh tat khang tat bammei ta attack sw kan tuang e twna sa kan e. Nammei nunc theilayna kailuang tuang zangmei dui tuang source khou pumh khou kabiu nuhmei puatlou bam nuhmei tuang nai the twna sa kan e. Konsaram nammei rui dui tuang kalun tei lwmsi nuhmei thiak khou tei kanmei khou sinpiu mak khang nammei guay khou tithay kan the. Mi tangv tei nammei nunc tuang dui supply riang dantaplou kan tuang e twna sa kan e. Kailuang khou dui kai makmei ta zauc tat khang ngakmei gaanv padeih ta bansinsinmei nunc rui ambush sw kan tuang e. Mi khou tei gaanv khat thu kabiu ranvna kabiu kan e twna nammei nunc tei rui tithay kan e. Kabiumeipu Kachiak Lungbo Chawang, son of Param Chamdin Chawang ta RIMS Imphal khou ravzauc khang phungc guang kan the. Bansinsin makmei nammei nunc tei attack sw bammei ti hei nammei nunc rui pian makmei ndauh kan e. Tamenglong, May tarik 31. Tamenglong College rui charuk khatni tachat semester batch of 2022 and 2023 tuang nchamna nunc khang farewell program daina May tarik 29 kum 2026 khou langlou kan the. Kamung khou tei nchamna nunc, oja khatni staff nunc rui guangna graduate sw patmei nchamna nunc tuang neihlamei mung khou tei kadam laalou gei kan e. Farewell mung khou tei Dr. Kinthuizinang Maremmei, Principal Tamenglong College rui katiuloumei lat salou kan e. Principal tei rui nchamna nunc khou bauna lungkuat naina khatni lwmgaymei naina karam ku khang salou kan e. College khou oja nunc rui ncham ncheilou kanmei guay tei mun ntipna ningting kathai mbu tat lana zaukauhmei tei laatow khang katiulou kan e. Kamung khou tei college tuang oja nunc rui ni katiuloumei khatni ningting lat azuh salouna lungning tithauloumei lat salou gei kan e khatni graduate sw pat kanmei nchamna nunc guay rui mbumei zaukauhmei tei laatowmei sw diu tho twna salou gei kan e. Kamung luai kaimei ganv khou S Thunkulung, TSCU General Secretary rui vote of thanks salou kan e. Kumna college administration rui Miss KG Him, CTO, NCC oja guay khatni staff nunc taanv ranvna talouna kamung tii nthuihlou kanmei khang ta thuanckumei ndauh kan e. Imphal, May tarik 31. Election Commission of India rui Enumeration Phase Special Intensive Revision tuang electoral rolls hei Odisha, Mizoram, Sikkim khatni Manipur khou May tarik 30 nungc rui kahouh kan the. SIR tei nationwide exercise swna voter list khou kazauh nuhmei guay ta tii kazauh lana nuh makmei guay ta laganv khang tatkei kahouh kan tuang e. Commission theilayna eligible electors guay tuang enumeration forms tei Electoral Registration Officer khou June tarik 28 kum 2026 ma khou tiiloumei guay tei draft electoral roll khou tii kazauh puni tiki mi tuang deadline ma khou submit swna makmei nunc rui nzangna Form 6 khou rui apply sw dat nuh puni twna sa kan e. Voter roll revision process swna booth level officer guay ta house to house ta tangna enumeration form tiilou khang, collect sw dat khang khatni verify sw khang tithay kan e. Tamenglong tingnai luan. Twn ngai bu tarik 1 kum 2026. Lauthuan kalaan tingzin zingbangc tingrey nai e. Twn ngai bu tarik 2 kum 2026. Lauthuan kalaan tingrey nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanckumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuancku the.